Welcome again. So hle kanjani? Welcome again to the Pod Diaries with uBhiza wabantu, ndinguBhiza wabantu. Usisi lo phambi kwami. Ubani sisimanisi namagama akho wena? Lona ke nguyandisa Blom. Elinye ke nguNtombi Zethongo, waziwa nguNtombi Zethongo eqongeni. Okay. Mandimi introduce ngendlela ke smart. Yandisa is an author, Yes. bhala incwadi, Yebo. poet, uyipresenter, uyi-actress. Hey, akho nto angayenziyo. Yintoni ongayenziyo? Multi-talented. Yintoni ongayenziyo? Hey, ayandiyazi. I really don't know. Ayandiyazi. You are clean? Hey, kuningi man. Kuningi nyani. All right. Yeah. Mhlawumbe ababukeli banomdla ngokwazi ba who is uYandisa Blom, because kaloku uyi-guest presenter yam ne uyi-co-host yale show ka uBhiza ubani. You get to ask questions and stuff like that, but we're gonna go there, but we're gonna know who is uYandisa Blom. Okay, uyandisa Blom guys. Oh, nje ubabli, uthanda nje uhleka nje usmart. Then ke aphinda abe yi-author, dancer, actress, like a developing artist. So uyandisa ke lawo. Kutheni uthi smart? Hayi wakathi njani? How do you know if you are smart? Who told you that you are smart? Okay. I won't like say, but I'm smart. Like okay, but God, I get to as a self confidence Oh, so and telling myself, but okay, just smart, and then like for the sake of being positive. Okay. So una IQ high, that means you're smart. You're supposed to uyofunde UCT. God, I receive. all the smart ones are there. She almost. Yeah. That's the saying, but all the smart ones they say UCT. Yeah. Now I know you are into art. You are into writing books and stuff like that. Ikangixelele qala masiqala sithethe ngale nto lencwadi. Ithini igama lencwadi yakho? Igama lencwadi yami uPaul Nkanyezi. So like it's a book in Bendi published like 2021. My first book, because like ndiplan uba ndibhale nezinye ezizakuza in future. Yebo. Why la ncwadi? Incwadi iba ibe nguPaul Nkanyezi. Let me just like get straight to the point. Azange ndiyithi ngokwamba uPaul Nkanyezi. Number 1. And number 2, nemibongo epha like ayo mibongo ibhalwe ndim ne, but editing yayo ne-message ebendifuna like ibe directly emntwini ivele yatshintsha to the point okuba ke ngoku ndakwazi uba ndiphele ngamandla ukuba ndithengise and then like ndiyimakethe ebantwini bayazi uba ndibhale incwadi, because there are less of people noba ndi-author, abekho baninzi. Abanye beyotsho bayibo uyi-author ubhale incwadi like iphi incwadi yakho. That's why ningandiboni ndiyiphethe, is because of andikho kakhulu kuyo, andazi noba ndizathi le nto ka. So wayibhala nje then you didn't market it? Zange uyimarket like uyise. I didn't have mandithi azange ndiyimakethe xa ndithetha inyani, because kaloku like ndandingekho proud ngayo incwadi yam njengoba nandiyile nto zendandiyimakethile ne. But for the sake okuba ndithi ndipublishe am author, ibhalwe ndim negama lam ezantsi, but kodwa ke imessage and poetry yam, imibongo yam yayiphaa kulaa ncwadi ijike yayenye into. I-editing yayo is very like andikwazi even if ungandibuza ngombongo oyi-1 uxelele ophaa kulaa ncwadi ndingangawazi, ndingahlula uba ukuxelela uba like bendizama ukunabisa ntoni kulo mbongo. So le incwadi uthi uyibhale nini? 2021 I was doing grade 11. Okay. And then like that was the time was ixesha le-corona. Yeah. Yeah, I think corona is Yeah. it created Yes, a talent somehow. In a way, Yeah. it created a talent somehow. In a way yokuba kukho i-writers sithathe phaa uzibone. Sibabone phaa nabantu abakwazi ukwenza ezinye izinto. I was like, hey, Sabhala, eninzi into ewe. So
nina ke ngoku kuyo yonke lento kule ncwadi le uthetha ngayo ne zii-poems zonke zingaphi? Incwadi imibongo yami ephakula ncwadi, it's like i-24. Yo, that's a lot. So imi-24 nje, eminye ke iye ichaze uNtombizethu ukuba ungubani. Nayikhona nje umbongo azange awu-edithe kakhulu ke manje bendisitsho. Since ke incwadi yona sasime ngento nomuntu owayendincedisa uba ndidibane ne-publishing company yokuba sifuna ukuthiya Ntombizethongo incwadi. And then sithiya Ntombizethongo makubekho umbongo omnye ozawuchaza uba kuba Ntombizethongo kwenzeka ntoni, why sizayithiya Ntombizethongo, because in a certain book mos funeke xa uyithiye ngele nto xa ithile incwadi funeka kubekho into ezayichaza uba isuke laphi ukuba ithiye incwadi ngeli gama. Oh, ndayiva. So le incwadi ugqiba loyijonga unayo phaa kwendlini amsho. Oh yini Unayo okanye phantsi kwetrasi. Wow, ikopi yam yencwadi the last copy yam yokugqibela. One of my family members abakulo ngomam. After they hit bandi publishile like babane pride ba at least ikhomdo efamily nozamayo. So ikopi yam yokugqibela yeyam and ndiyisayinile for mna. Yacelwa ke one of my uncles kwecala lakulo mama ezilalini ku angabhuti ndithi kutsolo eMonti. Wayicela ke eseMonti ekwaNosandi lali. Wathi uyayicela uba ndicela niphele ikopi ufuna usifundela xa isendlini. So Then after that zawuphinda urelease neyi-one. ndanikisa ke ngokanjalo. Ndaphinde ndirelease enye, but ke I'm also planning to uba ndiphinde ndithi gqa nenye. Ndiphinde ke endifuna ibe leli hlobo. Okay. Lwam ndicangayo, yeah. Ilento, okay. In terms of le ncwadi, but I think when you should make means ukuthi into encwadi uyibhushe, because xa ndisiva incwadi ukuthi imnandi xa ndisiva kuthiwa imnandi but umuntu akayihoyi. I don't understand why ungayihoyi. Yeah. Why ungayihoyi? Yo, okay, let me just like talk like clearly. Indaba yele nto kayi-art kum like kunzima ukuyibalansisa. Okay. I'm multi-talented, yes, but kunzima ukuyibalansisa. I'm a writer. I'm not just only ndibhala imibongo kuphela. Ndiyabhala like sometimes stories, but bengiqomba okay amani ezinto sometimes kubona ukuthi ubhala into but bomba engathi ayihambela intweni le nto uyibhalayo, but then yeah. So there is ilento ka dance, because I'm also a dancer. Yeah. You also forgot to mention Londo. Yeah, Jotoza wena. Ayo, andiziyekele kugothandayo. Yeah. So what like, about ucula? Ucula, okay. I'm Okanye not nawe a uculele singer, kitchen. but mamela, ndifuna ukhe ndinihlebele nje kancinci. Ikhona ingoma endiyirekhodileyo is called Uqamata. Okay. So asandindicelele kodwa ngoku, but kodwa ndiyirekhodile. Ekhalekwa ivisi. So- Khala bayivisi. Okay. Kanti ndinithi nje kancinci. Qamata nyangelami sundikanyisele kandicikitwa zinhlungu salomhlaba. Okay, ayo manje apho. Uyekelani Mandiyeke apho. Yo, mandiyeke. It's just that disalent uka andikayi isadinga i-mastering, and then like i-producer yam apho kulo ngoma le undincede nge-studio ba ndirekhode nguXhanti all the way from eKhayelitsha Kopi kaSerens. Okay. But ke ngoku so usalinde imasterishwe then Ndithi uzayirelease nje uba- single. Yeah. Wow, I can't wait for wena ndikubona uyiperform live. Now it sounds nice. What landuka intoni ungumuntu obeliever into esidibene na noqamata. Yeah, I'm a traditional person. Pop Ntombizethongo is a traditional person, because kaloku ndingumntu okabini. Mandicacise isiXhosa. Ndingumntu okabini. Kukho uYandisa, kubekho ubani?
untombi zethongo. Oh, Yabo. no, it makes sense. It makes sense, Shem, yeah. So untombi zethongo yena, it's a traditional person. It's a believer. Kumntu nje ozigulelayo mani ngento zakwamoya oyiphilayo i-art naye ngokuyichaza like uyayigulela i-art. Then kubekho uyandisa ke. So yeah. Uyandisa ke. Yeah. So in terms of masithi you are okay nakubona kwi-art ne. Yeah. Now, how do we, as a community, how do we support you? Like, do you get support from the community or from the family? Kule nto yenzayo ye-art. Wow, like no, like andazi noba ndizathi ndinenhlanhla na because from ePhilippi ndifumene kakhulu support, and then like from if ukuyiqala nqa i-group like ndibe ndiqomba okay this is a solid group endiyiqalayo ngoku, because I once had i-group esemakhaza apho bengayifumani kakhulu support because bekho umuntu ozakwazi ukundinceda or ndifikelela kuye or interested ekwenzeni art, because phawula cala kho umuntu weyi-art. Come to ePhilippi ke ngoku dane group eqinileyo, and then like ndayifumana support ePhilippi village, ePhilippi art center, dadibana ke nobhuti basePhilippi TV, like ndayifumana support. Like I'm so like proud ba ndifumene support. Oh, so what are you pushing? Because nto zakho zininzi uzenzayo. What are you pushing exactly now? Is it music? Mangayibali story writing because is it music? Is it dance? Is it acting? You can go like to my art life into phambili, it's acting, and then there is also music. So why acting? Why you like acting? Oh, acting, yo, acting, guys. Like in this sugar good acting. From I was doing grade 4, 20 bad, and so I was doing grade 4 quarter, 2013, 24. Yeah, it was 2014. Dipanziko coach Ulukanyo Langa, Ekwezi Lesizwe, where I was doing theater. So like I did a theater there, Dipanziko Lukanyo, sisenza theater and dance drama. So acting, poetry came there. Both art yam yaqala up. So acting zakho zine message. Since do you act films efumanise kuba okanye izinto ekufumanise kuba zine message, when you just act kwanto enikwayo, umzekelo if kuthiwa iba icleaner be icleaner, if kuthiwa iba intontoni be intontoni, so do you just act? Ezinye ii-films endizictileyo neze theatre, they did have a message, especially ezi endikwaze uconnecta kuyo, especially untombi zethongo akwaze uconnecta kuzo, so zezaba ne-impact ebantwini nasekuwudluliseni umyalezo. Oh, so busy intoni ngoku? Ngoku isikolo sindibambe emantsantsa. Isikolo sindibambe emantsantsa. So like ngoku andikabikho nto ingathi ndifocuse kuyo ngoku art, like I'm like focusing strictly kuyo. Oh, kwisikolo. Yeah, it's school like every day from Monday to Friday. Then namaxesha amakho accurate, ndabuya endlini nange-20 past okanye 5 past 4 or ndifike like uphuma nje esikolweni it's 20 past 4 and then ufika endlini ndifike nge-past 5 to 6 somewhere there, so like hayi uphila right kodwa uphinde uphile kalisizi because Yeah, you've yeah, got no yeah. boyfriend life. akusehlulele ithethayo. You've got no boyfriend life. I got him Yo, it's true. No there's boyfriend. There's no space. There's no bruh, There's space. no space for a Sonyakathisa. boyfriend. Sonyakathisa. Wow, Umntu xa ayisa. xa uthetha ngexesha ungathi yaxoka uba but I don't have time because from 6 o'clock suppose by past 6 ibetha sensendleleni ekuseni ndisethi ndiye eteksini ndizabuya ke ngoku nge-past 4 to 5 emalanga, so ndibuya ndidiniwe even senseklasini uba ndiyozela. So ngoku Okay. kuphinde kubekho noxanduva. Hayibo. So you're saying Yeah. so you're saying your boyfriend is responsibility. Ingxaki. I hope he is watching or she is watching. I hope whoever that is, they are watching. Hayi, but it's not personal. I call personal.
siyalentuka nje. Okay. Yeah. By the way, now I need we know you artist and all this stuff, but what interests me is the fact that like your life. What's so special about your life? What can you say about this is what I've been through, yabo. But look at me now. I'm far away ngoku, and God has made me to be here at the same time. So into onoyibongela onothi enkosi Thixo ndadlula apha. Like ingxaki uyandisaplum is a positive person, umuntu confident. So like ezinye izinto xa ungumuntu onenhliziyo ukwazi uxola, uxolele, ulibale, uqala uzixolele wena. Zininzi into onoziveza. Because kaloku ingqondo yakho yakwazi uthini uyenza ilibale, uyicontrola ngokwakho. If uyakwazi uyicontrola ingqondo yakho ukuthi ilibale, kwaye iimeko zabantu asifani. Umzekelo ke ndingumuntu ndinguye ke ndikhule ke umamam died when I was like 9 years old. Ndaqala apho ke ukubhala ke maki italente yam yobhala isuke iqale from kwi-diary. Emveni uba isuke kwi-diary ndakuyile ntuka ndakwi-puberty ndayi-love poet. Emveni uba ndibe yi-love poet ndayi-traditional poet, praise poet. So izinto esigqitha kuzo siyakwazi ukuzimotivate because kaloku ingxaki xa ukwazi izinto okay no mandithi mandicacise straight. Into ebuhlungu ngalo mzuzu kuwe iyakwazi ukuqinisa, iyakwazi ukumeleza ukuze ukuthini ukwazi ukuthi qine ezinye challenges, ukomelela for ezinye lento kwezinye challenges uzawufikelela kuzo oba undathintitha. So lo muntu ndinguye ke mike, imeko mna ndayixolele sendigqithe kuyo, ndiyixolele ndilibale. So yiyo le nto endenza uba ndibe ngulo muntu ndinguye. Ufumaniseke uba xa ndidlule kulena imeko ndiyaphila, ndiye ndomelele, ndizive ndidlamkile, ndisemandleni mani, kuba ndayazi uba sithini ayizuphinde yenzeke lena imeko, ndigqithile kuyo. So are you saying things when you've been through, they are much more less than ezinye izinto esisizivayo apha phandle? Like people have experienced a lot okanye have been through a lot. Like umzekelo through yabona izinto, like since I've got lady friends, so all of those lady friends, they always tell me something. All of them, they went through something different, all of them. And ke ngoku when I look at them now and I'm like, yo brah, you've been through a lot. So yeah, mamela xa ungumntu ophilayo, mna I believe in setting goals. Xa unephupha ofuna ulifeza, you just focus kule nto yakho, especially xa uyenza into ngokuthanda, because athi mna indikhulule ivele yanditshintsha. So from ukulila kwam, because kaloku there was pain kule journey yokuba ndibe yi-artist, there was pain, a lot of pain, there was a depression, anxiety, like kuningi. There were less of happiness and there was sadness, emotions nje konke ekukhona. But kodwa ke ndazixelela uba okay, yabona ngoku ndifuna ukuba yi-artist, and ndandizixelela uba okay. And I also had a belief ethi ba yazi ezinye izinto xa yi-artist kunyanzelekile uthi go through kuzo yenzele omnye umuntu azawuthini azawuphila naye. So wena eyami art phofu mna ngokunokwam ndiyijonga ngokuthi iphilise omnye umuntu. okay. So do you write ngento eyenzekileyo kuwe, okanye do you sometimes portray your character ngento eyenzekileyo kuwe, okanye do you sing ngento eyenzekileyo kuwe, okanye ithini into? Mna I did write about, like, I don't like let me just talk clear again, because ndingumuntu othanda uthintitha mani xa ithetha, lazi noba lufuzo. Never. No, lufuzo, ndifuze kakhulu unozala. Andazi noba wayendikhanyela na, noba kwakusenzeka ntoni. Andiyazi nyhani. It's into enzekayo, ndithetha olu hlobo nayo ithetha olu hlobo. So I don't know noba wayendikhanyela na elaa xesha kwakuthiwa nanku, kuthiwa nguwakho. Okay, mamela ke.
back to the client ubuyithetha ke ebhuti wam. Into enzekayo ke ilentuka athi kum ndiye ndayilentuka ndiye ndayithanda to the point okuba yanditshintshela ubomi, number 1. Number 2, ezinye izinto ebendilentuka ebendibhala ngazo they are related kwiimeko endigqithe kuzo. Umzekelo, ii-characters ebendizinikwa some of them they were like talking to me, like they were communicating. Ndakwazi uzingqiba as characters because kaloku zinto endigqithe kuzo. So when you say you've been through Landoka characters, so ka usithi characters, okay, mhlawumbi asithi wakwayi-acting ndawo kwabaligeza, so wabaligeza na. No, azange ndabaligeza, but you know, man, sometimes I like to laugh, like I like to entertain people. Kuhlekwe, like kube mandi man eromini xa ndisemudini. Okay, now into endifuna iqonda inye ke ngoku, the last question, kwezi films zakho uzi-actayo, kwezi zinto zakho ufumanise bakudala uzi-acta ne, which one ekufumanise kuba uthi xa uyi-actor you felt like ba hayi lena is close to my relationship, exactly into eyenzeke kum kwezi films zakho uzi-actayo? Ndingathi mna nguThina noBosmo. So like ibiyiloo film where I was acting uThina kuyo. So uThina loo ntombazana ke yayi-abuswa yinto i-boyfriend yayo. Oh, So, and then like wena, have you abused your boyfriend before? Okanye wena wakwa-abuse one now? Okay, yeah, well, I once been in an abusive relationship. Umfana ke andazi noba ndizathi waye-obsessed nakusina noba wayethini because wayekwazi uyikhulula impama. Bethe So mpama jo. like ayikhulule to the point okuba nababa mntasekhaya ngoku ayisasebenzi. You cannot like mna kum awukwazi ukuthi uthi caba mntakaba uzathi oluthando lakho uzulibonisa ufuneka uze inkhombe. So are you trying to tell me ukuthi wakungomba umgomba nawe? So ndadikwa kaloku hayi kaloku sawufaka amadoda. So it was a ngombing relationship. Yeah, afake uba mommy ndadikwa nam ndaqoma bona uphambene. So wequma nawe mawubethe. Ndaqoma nam andifake yam. But how does it feel? And understand can't be idea man. Ufila njani xa ubethe indoda? Injani, like injala feeling? Do you feel like powerful? I don't feel like powerful. I just regret it because look, I'm not that person. And then like I hate people who want to like change the character I am. I'm not used to bandit umtu. If ngaphandle ba like it's my group like abantwana abancinci. Not like cabanza ndifake impama like ikhona indlela oyisebenzisayo mosifor uba upanishe umntana. Nokumbetha awumbethi uba icaba uzathu umntana ahalentu ke abe nezicratch okanye like abe nomvumba. But kodwa there is you find so a yena way. wayekubetha ube nemivumba wena? No, azange like ibe into eyayisenzeka like oko but xa kusekule nto uze kusela utywala ndandiqomba okay yeah, once we hit an IQ and go naye like the thing I do with my relationship and vele like ndingene kumntu engamaziyo ndivele like found more information about him so that ndizazi uba okay njengoba ndingena kule relationship ndizifaka kwinto enje. So yena ihlobo endandimazi ngalo ndandisiva ngalo yeah like ebe yi-woman abuser because i-girlfriend yakhe nayo wayebetha xa kusekusela ufumanise ukuba kuyaliwa eyadini kokwabo. So I never thought like since came like he was taller and then like nesidima anaso ndibe lo mntu ndinguyo is very small and younger angayenza kum because laa mntu ke like ebeyenza kuye like ebeyintanga yakhe. Oh, so you felt like size yakhe like ibelingana like so wasihlohla emgibeni wena So uthiwa mna uyankula noba- lo mfo qoma ndifuna uyozibonela uyankula lo mfo but I wanna ke ngoku test like it. ndazibona seyetshintshile because kaloku yazi into beyenzayo abafana bathatha kamandi and baqhatha kamandi yho Nkosi yam. baqhatha kamani. Baqhatha kamandi baxoka kamandi So abafana. nani ni So blush? ke ngoku nawe ke ngoku ubona uba uthathekile here is your weakness. Oh. Uthathekile ngulo mfana. So ke ngoku like xa even like in a normal relationship xa umbona umntu vele aqala axoke kuqala because we like to lie. Asoze usiqonde but you like to lie. Athi uthanda umngqushwa, athi uthanda irice, athi uthanda akayityi vegetable. So mazi chitha ixesha naye
akasawukhathelanga umngqusho Then that means asakayikela irice lezo uthi uyayitshana so Yeah. which means ebexoka just ebefuna nona ukuthini kuwe befuna like zayibeka njani na lithina ligama befuna like uku-attracta like Yeah, yeah yeah, usondele kuwe And then- ubomba okay lo muntu right man And ubone then- yonke into so are you saying thanks to that relationship that's why wakwazi uyinela la character kuyakunceda yeah I must say I must say but Okay. thank you Tsiguli. alright kawutsho ke ufumane kaphi Oh, Untombize Tongo, guys. Ndiku social media. Ndiku TikTok, Yandi Sablom02. Ndiku Instagram, Mayandi Omuhle 09. Ndiku Facebook, Ngontombize Tongo. Or, Yandi Sablom. So, then you know social media on Twitter, no YouTube. So, like, ndiyafumaneka. alright hayi ke besirekhoda live besirekhoda not live anyway besirekhoda all the way from eBeta House Mobri siphethe intombi zethongo abakho-host ke kule lanka yethu kule podcast yethu with the pod diaries with uPeter Robanda. Now Yeah. I wanted benifunda the reason ukufaka apha because benifuna ukufeel uba kunjani ukuhlala apha nawe kubuza imibuzo njengobuza kangaka nawe at the same time. Kuba ndifuna ukwazi. Ndifuna ukwazi. Yeah. No, thanks anyway for having us. Inkosi kakhulu. Okay, well, love Not for having us. No, thanks for allowing me to have you. Kwezo Okay. studio kulo hot seat. Yabo? Yo, it's very it's Yeah. very hot. Yeah, it's a hot one. Yeah. Anyway, leyo ke artist personal comedian. I-artist, Hayibo. i-author, ilanuka intona nyana i-dancer, umculi, hey, ninzi nje into actress, yabo. Yeah. But I think sooner or later we still we're still gonna have another talk now. There are certain questions that ndiphume ngonelana namhlanje but ke isifani sabe siyeka we just let it go nxa maxesha. Okay, yeah. Enkosi kakhulu, Okay, ne? I see, yeah, okay. Idiot. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be in, yo. Or maybe the niggas are idiots. Idiot. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be in, yo. Or maybe the niggas are idiots. Yeah, they say I look like an idiot. I'm not crying, it's an onion. Now I wake up every month, looking angry like a demon. They say I'm not even a duck. When I'm on stage, I get bored. Yeah, guys ask me for notes. Yeah, I try to give them my code.